Nau mai te iwi to the first ever podcast totally devoted to the world of haka. I'm your host, Kawariki Morgan, tutor, composer and kaitātaki o Ngā Tūmanako. In this episode, I'll be yarning to a fellow raukura aho matua, Te Ngarangi Tauira, composer and tutor of Te Kapa Haka o Ngāti Whakaue. We'll be talking about his experiences, mentors, and his vision for the future of haka. Haka Life Podcast. Let's go! Kei taku rangatira, Tinga, uh, nau mai, uh, tēnā rawa atu koe, uh, mō tō whakaae mai. Kia noho tahi tāua ki te kōrero. Kia rangona ngā wheako, hei aha, hei tohutohu mā te hunga e whai mai ana i a koe, i a tāua. Mm. Nō reira, te rawa waka, te rawa tangata, nau mai, Ngāti Whakaue, me o mana, me o tapu, nau mai e hoa, nau mai. Ka nui te mihi, ka nui te aroha. Uh, hei pātai tuatahi, tēnā, kōrero mai, ko wai koe, nō whea koe? Āe, ā, ko Te Ngarangi Tauira tōku ingoa, ā, i whakapakeke mai ai au, i whakaihia mai ai au i tōku, i te whenua ipukarea o ōku mātua tūpuna, i Waikuta whenua kei ngā rekereke o Maunga Ngongotahā, kei te taha o tōku awa a Te Ahi Pūkahu, ā, e puta atu ana ki tōku roto ki a Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe. I kauria taniwhatia e tōku tupuna kuia e Hinemoa. Ā, hoi anō, ka, he pakiaka hoki ōku, ka toro whakaterāwhiti ki ā, roto o Te Whakatōhea, ki a Ngāi Tama, ā, ki te marae o Muriwai, ā, ki Ōpepe ā, awa, ā, tae noa atu ki roto o Te Arawa, Ngāti Porou land, ā, ki, ki Te Araroa, Kawakawa mai Tawhiti. Ā, āe, nā reira, ā, koinei ahau, kua tae mai i runga i tō reo pohiri, i, i tō koutou reo rāhiri, ā, i runga anō hoki te aroha. Tēnā koe e hoa, nau mai, nau mai. Ā, kia tīmata tāua i tō ohinga. Ā, tēnā kōrero mai mō ō mahara tuatahi mō ēnei mahi, mahi kapa haka, mahi haka. Ko te mahara whakahirahira mm. rawa atu um, o taku uh, taiohitanga ko Te Matatini i tū ki Rotorua i te tau 96. Ai. 10 pea taku pakeke, iwa rānei taku pakeke, koirā te whakataetae tuatahi i tae atu ai au, i whakaae ōku mātua kia haere au mō te roanga o te wiki. Ana i reira, ka rewa toku ngākau ki ēnei mahi, ki te kapa haka, i runga i taku kite i te ataahua o ngā mahi, I runga hoki taku kite i te, i te rongomaiwhiti o tō mm. tāua ahurea. Ā, ka hoki oku whakaaro ki a Te Mātārae o Rehu, koirā tā rātou tū tuatahi i te tau 96, ka kite au i ētahi o aku kaiako, o ōku whaea, o ōku matua kēkē e tū ana ki te atamira, nā ka whakamīharo au ki a rātou. Ā, ko Aunty Tūtū tērā i tō rātou pōkeka, ka puta manu ngangahu mai ana. Kāore anō au i kite i tērā mm. āhuatanga i taua wā. Ka whakamīharo au, i maumahara ana au, ka hoki au ki te kāinga i taua ahiahi, um, me taku whakamārama atu ki toku māmā, i a Aunty Tūtū. Ka puta mai ia mum, ka tūwhera ōna waewae, ka hiki ia i tana kaka, ā, me te nui o ana karu, ā, tae noa atu ki a Aunty Tui, Tui Ransfield, Ai. me tana piu i tana, tana patu. Ko Uncle Etini, of course. Um, tae noa atu ki a Te Wakahuia, e waiata ana i tō rātou whakaeke, um, ah. tētahi o ngā waiata pārekareka o taua wā no te Lion King, Tika rawa. Uh, me ngā reo roreka o Te Wairere, maumahara ana au i au e mātaki ana i a rātou, tō rātou whakaeke, ā, ko te rangi o Whitney Houston. Me taku whakamīharo ki tērā. Me, ana i muia a Rotorua e te Māori i taua wā. Nā reira, koirā pea te wā i, i tino rewa toku ngākau ki ngā mahi uh, kapa haka. Hoi anō i, i tupu tāua Ai. i te wā o te, o te, um, o ngā kura, o te whakatūnga o ngā kura uh, whakarauora anō i te reo, nē. Tika. Nā reira, ko te kohanga reo i te tau 82, ka whānau mai au i te tau 85, koira hoki te tau i whakatuwherahia a Hoani Waititi, te mātāmua o ngā kura kaupapa Māori. 87, rua noiho um, aku tau, ka whakatuwherahia ōkawatia a Ruamatā. Nā reira, i whakatupuria tāua i, i taua wā, um, me kī he, he, um, he kōhungahunga tonu mm. um, tēnei āhuatanga o te whakarauora i te reo. Um, nā reira, kāore he kapa haka, he whakataetae i taua wā. Tika. Nā, ko ngā āhuatanga haka i whakaakona mai ki a mātou ko ngā waiata a Tuini, a Ngoi, Ai. ko ngā waiata o te 28, Te Hokowhitu a Tū, ā, tae noa atu ki ngā mōteatea o roto o Te Arawa. Ā, ka haere atu ki ngā huihuinga o roto mai o Te Arawa, ki ngā tangihanga ana, koira kē te atamira mō mātou. Ā, nā reira, koira aku, aku maharatanga, ko ō mātou kaiako, ko ngā whāea o Ruamatā, ā, ka mutu ko ngā kaiako hoki o Te Ātaarangi, ko Whaea Kāterina tērā e maumahara ana au i tae mai ki tō mātou kura, ko ngā kaiako o He Kāinga Mō Te Reo, ana koinei te kura i whakatūria hei whakaako anō i te reo ki ngā pākeke. Ā, ko um, Ani White tērā nō roto mai o Tūhoe, ko Kere Tate um, nō Te Arawa nō Tūhoe, nā rātou mātou i whakaako ki ngā mahi haka. Um, nā reira i maringanui mātou i te tupu ki roto i tērā wā. Ai. Um, kāre mātou i rongo i te āhuatanga o te whakataetae o te wikitōria rānei. He rawe ērā, ā, mahara. E, e mahara tahi ana au ki te whakataetae tū ki, ki Rotorua. Āe, ko Lion King tērā. Jā, jā. Āe. Hī katoa te ngākau, wow! Jā. Kua whakamāoritia te Lion King mōku. Āe, āe. Ā, me ō kōrero mō ngā, ā, ngā whaea me ngā matua. Mm. Ka kite noa iho i, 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 i te kāinga, ā, engari ka tū i runga i te atamira, he yeah. tangata anō. Ai. He atua ai, anō. He atua. Man. Nō reira, ai, i a, i, i, i a koe tamariki ana, ai, koirā ngā, ngā āhuatanga ka mm. mau ki te, te hirikapo, ka mutu ki te ngākau. Mm, mm, mm. Uh, hoi noa, hei whakaawe, ne, e, kai whakaawe i a tāua i roto i te wā, a tōna wā, yeah. tiki atu ai, ai, e rā mahi. Ai. Uh, ka pakeke haere ana koe, ka tae uh, ki te kura tuarua, uh, Pēhea nei ngā, ā, i uru koe ki ngā mahi whakataetae, i uru a Ruamatā ki ngā mahi whakataetae, kapa haka? Ā, te tau tuatahi i uru atu ngā Kura Kaupapa Māori o Te Puku ki tētahi whakataetae, ā, ko te tau 98, 12 taku pakeke, nā reira kāore anō au i uru atu ki te wharekura. Ā, engari nā te ruarua noa iho o ngā taitama tāne o ngā kura o Te Puku, ka tonoa mātou ngā tuakana o te kura tuatahi kia tū hoki. Ana i taua wā, karekau he whakataetae ā-motu. Ko ngā whakataetae kē i tō mātou rohe ko Te Arawa, ko Mātaatua, ko Rākau, ā, ko Tainui. Mm. Nā reira, ā, ahakoa he momo whakataetae ā-rohe, i reira ngā tino kapa o te motu, ā, Rākau Manga, ā Rūātoki, ā, Kaitaoroto Hokahoka, ā, Raukura. ērā kura, ana, ka tae atu mātou a Te Puku, tino uh, ihu hupe mātou ki ēnei āhuatanga, uh, engari i maringa nui mātou i tō mātou kaiako i a, a Pihitahi Whauwhau. Nā, Nā koia tētahi o ngā tamāhine a, a John Rangihau. Mm. Nāna mātou i whakaako i roto i a Te Puku i ngā, i ngā tau moata rā. Ā, nā ko tāna, ko te whakaako mai i ngā akoranga i whāngaihia e ōna kuia me ōna koroua ki a ia. Tēnā. Nā reira, i waimarie mātou ā, ki wērā whakaakoranga, kei te kite au ināianei te hua o ērā. Mm, I taua wā i very good. whakaaro ai, oh, te pāngū hoki o ēnei āhuatanga. Ka tū noa iho ki te atamira, ā, ki te kokonga mō te whakaeke, ka whakaeke ki runga, ka hīkoi whakamua, ko mutu. Ai, ai. Ērā atu kura kei te takaporepore, kei te aha rānei. Um, engari kua kite au ināianei, ki te whakaaro au mō te tū a Te Puku i te tau 98, he tino rite ki tā mātou tū, tā Ngāti Whakaue i Te Matatini. Nā koe. Nā reira kei te kite ināianei tētahi uh, hononga i reira, i waenganui i ngā kapa e rua. Ā, i tua atu i tērā, i tua atu i a Te Puku, ā, i te tau, ā, 16 taku pakeke ka, ka whakaako au i te kura tuatahi o Ruamatā. Ā, i runga i taku hiahia kia wheakotia e aku teina, ā, te ao i, i homaihia e Aunty Pītahi mā ki ahau. Mm. Nā reira, 16 taku pakeke, ka tīmata taku whakaako i te kura tuatahi o Ruamatā, ka kawea rātou ki tō mātou whakataetae tuatahi ki Manuariki. Uh, me te, yeah, he, he, he hiahia noa nōku kia tuku i ngā wheako nā Aunty Pītahi mā i homai ki a au. Ana, ko te tuatoru pea o ngā āhuatanga whakahirahira i a au i te kura tuarua, um, ka tū, ka haere atu au ki te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti. Tēnā 16 taku pakeke. Ā, ko taku tū tuatahi ki tētahi matatini i te tau 2002, ā, ki Takaparawhā. Nā, um, nā, nā tōku tuahine, nā Rāmari au i tō atu ki reira ia mutunga wiki. um, ki Ōpōtiki, uh, ki ngā rekereke o Duru, Uncle Duru. Ai. Um, yeah. Nā reira, aua kaupapa e toru pea i, um, i tino puāwai au uh, ki roto i ngā mahi haka. Ko Aunty Pihitahi tērā, ko te whakaako hoki i aku teina, mm. me um, te noho ki te taha o Uncle Duru mā ki Ōpōtiki. Pēnei te rerekē o te piki mai tētahi kapa uh, kura tuarua ki tētahi kapa pakeke i rerekē rawa, i uaua ake? Ka hoki oku mahara ki te wā i a, um, i a au i Ōpōtiki mai tawhiti, tino ngāwari oh. te um, ngā haratau. Ehara i te mea um, kua āta whakarite i ngā wā. Mēnā e mōhio ana koe ki a Uncle Dudu, mā te wairua ngā prakitihi e kawe. Um, ki te hiahia ia kia whakatā, ah, tāne mā haere ki te kohi pipi, wāhine mā haere ki te piki maunga aha rānei. Oh. Um, engari, ko te whanaungatanga i roto i tērā, nē. Um, Ai. I tino kitea e hau um, te rerekētanga o Ōpōtiki Mai Tawhiti ki ngā kapa o Te Arawa, mm. um, ko tērā momo āhua, ko te whanaungatanga, ko te waiho mā te wairua ngā haratau e kawe. I roto mai o Te Arawa, anei te wā ka tīmata, anei te wā ka tina, anei te wā ka mutu, ana koira. Uh, nā reira, i ātaahua tērā ki a au. Uh, uh, haere nei te wā ka, uh, ka huri o whakaaro ki ētahi atu kapa. Ka hoki koe ki, ki roto o Te Arawa, haka. Ai, ai. Um, nā reira, mutu ana taku tū ki, ki Ōpōtiki Mai Tawhiti, um, nā te roa o ngā hāora, ne, he, he patu i te rori ki Ōpōtiki mm. i ia uh, pō te paraire, he hoki mai i ia Rātapu. I ētahi wā i whakaritea e Uncle Duru he prakitihi waenganui i te oh. wiki, nā reira he, He wā anō tērā, ana ko te pūtea anō tētahi take. Nā reira aku mātua ka, ka tono mai ki ahau kia piri atu ki tētahi kapa um, o Te Arawa. Ai. Nā i taua wā, um, nā reira ka piri atu au ki a Ngāti Rangiwewehi. 17, 18 taku pakeke, ka piri atu ki ngā rekereke o Aunty Dana. Mm, tēnā koe. Atareta. Ko te raru pea i taua wā, koirā um, te wā i puta, i porotehe a Te Arawa, e mahara ai tērā. Um, ana, kāore i tū ki ngā matatini e rua. Nā reira, um, i whakatūria tonutia e Te Arawa mm. ētahi whakataetae, engari kāore i whai wāhi atu ki ngā matatini. Nā, um, tamariki tonu ahau i taua wā, uh, kāore au i tino, e tino mōhio ana ki ngā āhuatanga tōrangapū i te haereere i taua wā. Engari, um, yeah, pouri ana taku ngākau kare a Te Arawa i tū ki aua Ai. whakataetae. Engari, ahakoa tērā, he nui aku akoranga i roto o Ngāti Rangiwewehi i ngā uh, rekereke o Aunty Dana, mm, o Uncle Trev, yeah. um, o Dan Vaaka mā. Um, ana, he tino uh, rerekē ngā āhuatanga whakariterite, ngā āhuatanga whakahaereere uh, o Pōtiki ki a Rangiwewehi. Ai. Engari, um, ka eke ngā kapa e rua. Ai. He, he rerekē engari ka eke tonu ngā kapa e rua. Yeah. He tohu tērā, ehara i te mea kotahi, anō, kotahi anake te huarahi Ai, ai. e taea ai te tangata ki te angitū ki ngā taumata, mm. taumata tiketike. Uh, oh, um, ka, ka haere nei te wā, uh, ka huri o, o whakaaro, uh, ki te hoki anō ki roto i tō, tō ake iwi o, o Ngāti Whakaue, he ai mm. pērā ai? Ai, um, mai i a Ngāti Rangiwewehi, um, i te matenga o um, Aunty Dun, mm. ka noho tōtara wāhi rua a Ngāti Rangiwewehi, anā ka, ka wehe atu ētahi. Um, ka hangaia a Manaia. Mm. Mena e maumahara ai, ai, tātou ki a Manaia. A, i arahina e Eraia rāua ko Tania Kiel. Nā ka, um, ka piri atu au ki a rātou, nā te mea i haere pērā atu ōku, et, ōku hoa. Uh, i reira ahau mō ngā matatini e, e rua. Ana i reira i puta i au ngā kupu ki a Eraia ki te kapa. Um, mā te wā, ka noho au hei kaiako mō tōku iwi mō Ngāti Whakaue. Tēnā koe. Um, ka pahure ngā tau uh, i te tau 2015. Kotahi tau i muri i te matenga o tōku pāpā, mm. ka karangahia ētahi o mātou ngā uri whakaheke o Ngāti Whakaue, otirā ngā, hea, ngā mahuri tōtara pea o, um, o roto o Te Arawa o Ngāti Whakaue. E a Aunty Pare, te kaiako matua o Ngāti Whakaue i taua wā, kia wānanga tahi ai, kia hui tahi ai uh, ki tēnei pātai, ko wai hei kaiako uh, mō Ngāti Whakaue? Mm. I te ruha o Aunty, o Aunty Pare me tana ngenge. Ka hui tahi ai mātou, uh, ana i te mutunga iho ko māua ko Corey anake i whakaae ki tana tono, ahakoa tokowaru pea mātou i taua hui. Um, ko te take i whakaae au ki tēnei tono āna, tuatahi nā taku maumahara ki taku uh, kōrero i te wā i au i Manaia. Right. Ko hau hei kaiako mō Ngāti Whakaue. Tuarua, i mōhio au nā toku pāpā, ahakoa um, i te ao mm. wairua kē ia, nā toku pāpā tēnei i whakatakoto mai ki taku aroaro. Kia mm. kawea tonutia e hau um, wāna mahi, Kia ū tonu ōku pakiaka ki tōku iwi, ana koinei hei taonga, ā, hei taonga mōku, hei taonga māku ki taku iwi. Hoi anō, mēnā au i taea te hoki atu, te kōhimuhimu atu ki tērā tenga, ka mea atu au, kaua! He taumaha rawa. Ka ahotea rawa atu koe, ka hina o makawe. Ā, ia. Engari, koinei, e whak, tino whakapono ana au nā tōku pāpā um, tēnei i whakatakoto mai ki taku aroaro. Mm. Yeah. Ka whai ana koe i tērā huarahi. Ka whai koe i tērā huarahi uh, te, uh, te noho hei kaiako, uh, te teo ngā kaiako o te, o te kapa. Uh, he aha ngā āhuatanga uh, mai ngā wheako o ērā atu rōpū uh, i, uh, i i whakatō e koe ki roto i tēnā ki tō, ki tō rōpū Ngāti Whakaue, he aha ngā akoranga i mm. whakahoki atu ki, ki tō iwi? Yeah, yeah, yeah. Ko tētahi āhua i kawea mai e hau mai a Rangiwewehi, mai a Manaia anō hoki ki a Ngāti Whakaue ko te, ko te ātawhai i te wā. Te. Anei te wā tīmata, anei te wā e tina, anei te wā e, e mutu ai mātou. Ko taku hoa a Corey, he, he, pen, he pērā ia, uh, he rite ia ki a Uncle Ruru. Kawea, mā te wairua kē, ah, me, me whakatā tonu, kao, kao, kao. A, koirā tētahi āhuatanga i kawe mai i aua kapa. Engari, kia whakaaro ake au mō te puku me Ngāti Whakaue, ko, ka whakaaro ake au mō ngā kuia i ārahi i aua kapa. Mm. Nā reira, ko Aunty Pihitahi rāua ko Aunty Pare. Nā ahakoa i whakatupuria Aunty Pare i roto o Ngāti Whakaue, mātotoru, te mātotorutanga o Ngāti Whakaue, ko Aunty Pihitahi i roto mai o Tūhoe. He orite ngā tikanga i whakaakona mai e rāua ki a au. pēnei i te pūkana. Mm. Nā, ko Aunty Pītahi i tōna wā i toa i a ia te, uh, te tino pūkana o te hui ahurei o Tūhoe. Ah. Nā, ko tāna mai ki a mātou, kia pūkana koe, ka raka o karu. Kaua e tīkoro haere, e hurihuri haere i o karu. Ana, i pērā hoki ngā whakaakoranga o Aunty Pare ki a mātou. Ko um, te wiri o te ringa. Ka kore e whakaatu i ngā kapu o o ringa. Nā reira, ahakoa i te tau 98 whakaakona mai e Aunty Pihitahi ēnei whakaakoranga, i te tau 2016 ka whakaakona mai e Aunty Pare. Ā, tae noa atu ki te kawenga o ngā ringa i roto i te mōteatea, ā, me kaua te ringa māui e noho mātāmua ki te ringa matau. Ā, me noho mātāmua kē ko te ringa matau, Ai. me haere ngātahi rānei, me haere māhanga rānei ngā, ngā ringa e rua. Nā reira, koinei ngā momo tikanga kei te whāia tonutia e hau, kei te whakatō tonu ki roto i a Ngāti Whakaue, nā te mea, nā ēnei kuia i mea mai. Mm. Nā ko wai ahau ki te, um, ki te wero i ēnei tikanga nā ō rāua koroua me ō rāua kuia i whāngai atu ki a rāua. Ana, he ataahua um, ēnei momo tikanga ki au. Uh, mēnā ka taea e tātou te iwi Māori te pupuri i ērā tikanga, um, ka eke, he ataahua tonu te ao haka. Uh, yeah. Ko te māmā o te tū. Ne? Yeah. Ko te māmā o te kawe. Ai. Uh, e, e, e tino kitea ana i roto uh, i te tū a, a Ngāti Whakaue. Uh, koirā tonu te tū i kite ai o, o kamo i a koe e mātakitaki ana i ō kuia? Ai. Yeah. Um, you know, tae noa atu ki te takahi, um, he rerekē tā mātou takahi ki ērā atu iwi o Te Arawa. Ah. He āhua rite, ai, ko te, ko te pipi swivel. Ai. Um, he pērā te āhua, nā ētahi o Ngāti Whakaue ka kī, oh, kāre, kāre a Ngāti Whakaue i pērā. Engari ki te mātaki koe i ngā kiriata o mua, o ngā tau 80, um, i pērā uh, o mātou kuia. Nā reira, e mōhio ana mātou i pērā um, o mātou kuia me o mātou koroua. Um, te kore whakaatu i ngā kēkē, mm. ērā āhuatanga. Ana, ka, ka pērā o mātou kuia i runga i te marae. Um, ka mutu, kei te, kei te panoni ngā tikanga mm. uh, o te ao haka i roto mai o mātou, i runga i tō mātou i runga i tā mātou whakarongo ki ngā tohutohu a ngā kuia me ngā koroua. Nā reira, ka, ki te kōrero mō te kopikopi i roto mai o um, Ngāti Whakaue, um, kāore e nui te hiki o ngā hope. Um, he, he tere, uh, he pakupaku noiho, subtle, ne? Ai, te āhua o te kopikopi. Ana, he mea kōrero noiho tērā nā tētahi o ō mātou kuia. Ehara i te mea i āta noho ia ki te whakaako i a mātou. Nā reira, mā te āta whakarongo ki ō mātou koroua me ō mātou kuia kua hangaia e mātou tētahi momo he tikanga hei whai mā ngā kaihaka. Anei te kī a Nanny Wai, anei te kī a Koro Wai. Pai tērā. Mm. Uh, kia, kia taurite au ki, uh, ki a mātou ngā tūmanako. Uh, I te mea he, he, he kapa a noho tāone mātou. I āhua uaua tērā. Ehara i te mea i takoto kē tētahi, ētahi tikanga hei whai. Nō reira, ko tā mātou, he, he kimi i tētahi taera. Nō reira, ko te, tērā pea ko te hunga ranga, rangatahi tāku e kōrero nā, ka kite rātou i tētahi mea. Oh, pai au ki tērā taera, pai au ki tērā taera. Ka pērā ētahi o tō kapa, oh, he aha te take kei te, oh, Pea, me, me, me whakauru i tērā, me whakauru Ai, i tērā. I ngā wā katoa, kei te wero mai ngā kaihaka. Oh, me, me rite tātou ki tērā kapa, me kūwhera ngā waewae kia, kia, kia kaha ake te haka. Kao. oh, me waiata tātou i tō tātou uh, whakawātea me tō tātou whakaeke. Tērā pea, ehara i te mea me pērā rawa. Oh, kei hea ngā reo uh, tōiri, me mā ake ngā reo tōiri, rite ki a Tūhourangi. Kāo, ehara i te mea me pērā, me, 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 ko tāku kē, me, me rapu a Ngāti Whakaue i tōna ake taera. Tēnā koe. Ki te whai e, e mātou tētahi atu ka, um, ka kore e eke. Ia, ia. E kore pērā te eke e, ki tō te kapa Ai. e whai nei koe. Ai. Ai. Ia, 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 ia. Ai, Engari- ka, ka wero mai rātou i ngā wā katoa. Engari, e, e mihi ana au ki te ū Ia. a, o Ngāti Whakaue ki tētahi taera e tino kite nei, mm. ko Te Arawa tērā. Uh, nō reira, ai, and, uh, ki ētahi, uh, ki au, uh, rawe katoa ki au, tērā, tērā momo tū. Ko, ko, ta, ko taku taipakeke pea tērā. Yeah, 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 Kei te yeah. kite au i aku matua, i Yeah, aku whaea, yeah, uh, i roto i, i tā koutou tū. Um, uh, kia, kia kōrero tāua mō Te Matatini. Uh, tēnā kōrero mai mō tērā uh, haerenga atu, ka mutu mō te tū ki te papa tūwaewae, yeah. me, ai, uh, me ngā, te mahi nui i oti i a koutou. Mm. Yeah, yeah, yeah. I mōhio rānei ka pērā, i, i manako ka pērā, kāore kore. I manako, ai, um, Well, kotahi pea te, te kōrero hei paihere i, i a mātou wheako i tērā terenga. Um, arā, ko, i arahina mātou e te ao wairua, e whakapono ana au ki tērā. Mm, tēnā koe. E ai ki te ao pūtaiao, um, ko te tō mai i tētahi uh, wairua, ne? He, he, he tō mai i tētahi wairua. Quantum physics, tā Tēnā rātou. koe. Um, e ai ki te ao ki ngā Karaitiana, ko he higher power, ko mm. te atua rānei. Um, ki roto o mātou, uh, ko te mahi a te wairua. Ana he, he ingoa tēnei nā toku māmā, uh, nā, nā tākuta Cathy Dewes i tapa ki tēnei āhua o tā te ao wairua o, uh, o tā te wairua, o tā tō wairua arahi i o mahi. Um, nā reira, he, he wāhi nui um, kei te ao wairua. Mm, tika tērā. Um, ki, ki wā tātou mahi, mena e whakapono ana koe ki tērā. Ana, i mena te... whakarongo ana. Ai. Ko ētahi kāore paku whakarongo. Ia, ia, ia. Uh, nā reira, hei tauira, i, i, te, i karangahia ngā, ngā māngai o ngā kapa katoa o te motu mm. e Te Matatini ki ngā ana wai i, i mua i Te Matatini, kia āta whakamāramahia ngā whakahaereeretanga, um, hoi anō, kia whakarāpopotohia ngā kōrero, ka piki ake mātou ki tētahi rūma i ngā ana wai ki te kapu tī. Ka kite atu au i um, te trophy, Duncan McIntyre, mm. uh, Ngāpō Pīmia Wehi. I te nuinga o ngā, ngā māngai e mahi kapu tī ana, ka kotahi atu au ki te taonga rā. Ka whakatata atu au, kia rongo ia i toku mauri. Tika. Uh, ka hata titiro au ki ngā ingoa kua whakairohia ki te um, trofera. Ka kite i, i tō koutou ingoa, i a ngā tūmanako, ka kite i a Te Whānau Apanui, e hia nei ngā wā, te waka huia, Waihīrere, te mātārae o Rehu. Ana i taua wā, i whakatau ahau. Kei te pīrangi au kia whakairohia te ingoa o tōku iwi ki tērā taonga. Tēnā koe. Nā reira, e mōhio ana ahau i taua wā tonu i tūkuna e ahau te ihi rangaranga ki te taiao, i tūkuna e ahau te whakaaro ki te ao wairua. Anei taku hiahia. Ā, nā reira, mai taua wā tae noa atu ki te Matatini, i arahina aku mahi e te ao wairua. Ko te painga kē ia pea i te mataara au ki ngā tohu. Nā, ehara au i te tangata ki te wairua, kāo, kore rawa. Um, engari, kei te whakapono au ki te ao wairua. Nā reira, uh, ko tētahi tauira uh, mō tā mātou pātere. I te tau 2022 ka haere atu a Ngāti, Ngāti Whakaue ki Tahiti. Mm. Nā, i mōhio au i tā mātou hokinga mai, me tito e hau tētahi pātere uh, mō o mātou tūpuna i, i Tahiti, i Rarotonga, tae noa mai ki Aotearoa nei, me wā rātou taunahatanga whenua. Ka hoki mai mātou ki Aotearoa, ka tīmata taku tito i te pātere rā. Engari kāore i ngāwari te puta mai o ngā whakaaro, te maringi mai o ngā mm. kupu ki runga i te pepa. Hoi anō, i tētahi rā, ka puta au i taku rūma. Nā, ko taku rūma, taku, taku ahuru mōwai, mm. i a au e tito ana. Poko katoa ngā, ngā āhuatanga hangarau, um, kia ngū katoa taku rūma, ā, ka tuhituhi au. Engari i tētahi rā, kāore au te mōhio he aha ai, I haere atu au ki te rūma noho o tōku whare ki te tito. Nā, kāore au e pērā. Kāore au e haere nā te, nā te nui o ngā hoihoi, ngā hoihoitanga o, te, o taua rūma. Hoi anō, ka whakakā au i te pouaka whakaata, kāore au te mōhio he aha i pērā ai. Ka waiho ki te teihana tuatahi, nā kāore au e mātaki i te teihana tuatahi. Ki au nei koira te teihana mō ngā koroua me ngā kuia. Hoi anō, ka waiho au ki te teihana tuatahi ka haere atu ki te tito. Nā i au e tuhi ana, ka rongo au i te reo o te whanaunga rā a, a Scotty, a Te mm. Manahau a Morrison. Ana, i te tōwaitia e TVNZ tana pakipūmeka Origins. Ah. Ka haere atu au ki te mātaki, ana, i reira i hiki te kohu, i taka te kapa. Me pātai atu au ki a ia, kia titoa e ia te pātere. Ah. Nā reira, Ka tūkina e hau taku īmēra, kotahi rā e rua rā rānei ka whakahoki kōrero mai ia, ā, nōku te hōnore, māku, māku te pātere e tito, waiho māku. Nā reira, kāre au te mōhio he aha te take i puta au i taku rūma, nā te ao wairua pea au i kōhimuhimu, me tā rātou mea mai ki ahau, Tenga ki te titoa e koe tēnei pātere ka kore koutou e toa. Nā reira, whai mai i ahau ki te rūma noho, whakakāhia te pouaka whakaata, waiho ki te teihana tuatahi, kia kite ai koe i te tangata e tika ana, kia titoa e ia tērā pātere. Nā reira, ko tērā āhuatanga o tā te ao wairua um, kōrero mai ki au, i arahi. Ana i pērā hoki mō tā mātou waiata ā-ringa, nā rātou ahau i arahi ki a Tā Tīmoti, kia pātai atu au ki a ia kia tito i te waiata ā-ringa. Tēnā koe. Ā, nā, mō te whakawātea, nā rātou ahau i arahi atu ki a Cathy, ā, tētahi o ngā hautupua o Ruatāhuna, kia haramai ki tētahi haratau, kia whakatikahia e ia tō mātou whakaeke, ā, whakawātea. Ā, ka mutu, I mua tata i Te Matatini, ka puta atu au ki te pāinaina rā i, i toku kāinga, na te mā o te kiri. Uh, I te āta whakaaro au mō ngā āhuatanga o, o te kapa. Nā, i au e takoto ana, ka tau mai tētahi kōtuku ki ngā kirikiri o Waikuta. Um, me taku ohorere. Ehara i te mea ka kaha kitea ngā, ngā kōtuku i reira. Engari tuarua ko te kōtuku te kaitiaki o tōku māmā. Mm -hmm. Nā reira ka, ka noho tū au, ka āta mātaki i te kōtuku nei. Nā, he meneti pea ka pahure, ā, ka kitea he kawau e puta mai ana, e pihi mai ana tōna upoko i te wai. Ka ruku anō, ka whakatata mai, ka puta, ka pihi mai anō tōna upoko. Nā reira, ko te kōtuku, ko te kawau. I muri i a au, ka puta mai te puihi ko tētahi pūkeko. Ka whakatata mai te pūkeko ki te kōtuku me te kawau. Nā reira, i reira ngā manu e toru e pāinaina rā ana, e aha rānei ana, ana i mōhio au he tohu tēnei nā te ao wairua. I taua wā tonu, i te whakaaro au, he aha tā koutou tohutohu mai ki ahau. Mm. E toru ngā manu. Oh, hika, me panoni mātou i tō mātou poi? He rua wiki noa iho e toi ana, tē taea. Ana, i taua wā tonu i whakatau ahau, gee, tērā pea ka tuatoru mātou ki tō mātou puna. Koirā pea te tohutohu mai. Um, nā wai rā, nā wai rā, ka kite mātou, um, Kāre mātou i tuatoru i Te Matatini, engari i roto mātou i ngā kapa e toru o runga i Te Matatini. Ana, um, i te, i te wā i whakapaohohia tērā, i heke ngā roimata um, i a au, kaua noa iho nā te harikoa, engari nā taku mōhio, nā, taku, nā te hokinga mahara ki taua wā, i mōhio au i te kōrero mai oku te ao wairua, ōku tūpuna ki ahau, mm. me te kī, kei te pai tenga, um, anei tētahi tohu māu. Nā reira, ai, nā te ao wairua tērā terenga. Ah, tēnā um, ai, engari, kare rātou i te kōrero mai i nāianei. Kei te tatari au kia tohutohu mai, hoi anō. Um, yeah, yeah, yeah. Rawe tērā, rawe tērā. I te mea, i, i, i a koe, um, Tēnei kōrero kaiako ki te kaiako. Kei roto koe i ja. ētahi wā e kore koe kite i te ao. Ai. E, kei, e, he maha ngā āhuatanga e, e, e pēhi nei i a koe, mm. e whakapōrearea nei i a koe. Nō reira ko te tuwhera o te ngākau ki ērā tou, he ja. mea uaua i ētahi wā. Yeah, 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 yeah. Nō reira, engari e, e tika ana. Uh, e tautoko ana i tērā kōrero. Ko te ao wairua, mm, he, he mm. wāhi nui tō te ao wairua mm. i roto i ēnei mahi nei. Yeah, yeah. Mm. Tēnei taonga uh, te, te mōteatea, te, te waiata koroua, tēnā kōrero mai mō tō kaingākau. He aha i kaingākau ai koe ki, ki tēnei taonga? Ka hoki pea ki um, taku, kia mātou i whakaihia i, i Ruamatā. Nā te mea i whakaakona mātou e ngā koroua o Ngāti mm. Uenuku Kōpako, e Koro Hiko Hohepa, e Koro Harema, otirā e ōku uh, mātua, ki ngā mōteatea maha o Te Arawa. Um, maumahara ana ahau i muri i te karakia o Iata, ka takoto mātou. Ki ō mātou tuarā, ka toropapa, ka kati i ngā karu, ā, ka āta ako i ngā mōteatea pērā. Yeah. Um, me Ana, he āhuatanga Māori tērā, nē, te ako mm. mā te whakarongo, nā te mea kāore o tātou tūpuna i, i tuhituhi. Um, nā reira, nā tērā āhuatanga o te whakarongo me te ako, uh, kua tino titia kautia aua kupu ki tōku um, hirikapo. Tē taea e ahau te wareware i aua mōteatea. Mm. Uh, i tua atu i tērā, i ia tau, i ia tau i, i puta atu mātou te kura ki, um, ki rohe kē, he noho hōpuni, Um, ana, uh, i ako mātou i tētahi mōteatea mai i ia, i ia iwi. Tēnā koe. Nā reira, ka haere atu ki roto o Ruatāhuna, ka ako mātou i a Kāore te Pō nei. Um, ka haere atu mātou uh, ki roto o Tainui, ka ako i ngā mōteatea o tērā takiwā, o tērā takiwā. Nā reira, i whakatupuria pērātia mātou. Um, ahakoa pea, kāre au te tino maumahara mēnā i hōhā mātou ki te ako i ngā mōteatea. Mōhio ana au ki ngā tamariki o nāianei rangi, hika mā. Tika rawa, nē. Tē taea e rātou tētahi mōteatea poto. Um, engari koirā pea te tīmatanga o taku um, kaingākau ki, ki tēnei mea te mōteatea. Uh, kia pēnei pea taku pātai. Uh, ki roto mātou o, o ngā tūmanako, he, e, E nui tō mātou tito i ngā mōteatea, i ngā mm. pātere. Mm. Ko ētahi atu rōpū, ka noho tonu ki ngā. ngā pātere ki ngā mōteatea o tō rātou iwi, o ngā, o ngā korou, o ngā kuia. Pē ki a koe, he aha, he aha, he aha te mea pai ki a koe, he aha ai i pērā ai? He painga rānei tō ngā mea e rua? Pai ake ki au, rata ake ki au ngā mōteatea i titoa, ngā mm. mōteatea tawhito, i titoa e kui mā e koro mā. He wairua anō, mm. he reo anō, uh, ai, me, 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 me tino kounga, me tino whakahirahira te, te um, mōteatea, mena e tito ana i nāianei rangi. Mm. Nā te mea he wairua rerekē. Ai. I te wā i tonoa e mātou a, a Scotty kia titoa e ia tērā pātere, he, he, i tutū te puehu i waenganui i a mātou ko te ohu whakahaere. Ah. Um, nā te mea i mōhio hoki te ohu. Kātahi anō tō mātou whānau ka whakarewa i tētahi pukapuka mōteatea. Ah. 40 ngā mōteatea, ana kāore i te whakamahi tētahi. Te pōrangi hoki. Yeah. Engari, um, i whakarongo anō au ki te ao wairua, ki tōku puku, i mōhio au, um, me tito e, e Scotty tērā pātere hei kawenga mā mātou. Mm. Nā reira, ai, he pai ake ki au ngā, um, te hahu ake hoki ai. i ngā mōteatea kua roa e ngaro ana. Ki, mēnā kua warewarehia e kui mā e koro mā ngā rangi, kua tono atu kia, um, kia mārenahia he rangi hou, uh, me tā rātou whakaae. Nā te mea, ko te mea nui nei kia, kia waiatahia anōtia ngā, um, Kia waiatahia anō ngā kupu puipuiaki o ō tātou, um, kui, o ō tātou mātua tūpuna. Ka mātakitaki ana koe i tētahi kapa e mōteatea ana, e pātere ana. He aha ki a koe ngā tino tohu uh, e kī ana uh, uh, tērā waiata uh, ki, te, ki te wāhi tika, ki te taumata. Pēhea nei tō tirotiro ki ngā uh, mōteatea, uh, pātere rānei? Ā, o tuatahi, ko te, ko te mōteatea taku tino ah, wāhanga o te hōtaka. Ko te painga o te mōteatea ki a au, ka kitea te, te, ngā pūmanawa o tēnā kaihaka, o tēnā kaihaka, o tēnā kaihaka. I roto i te whakaeke, i te waiata-ā-ringa, i te poi, te aha rānei, kua, kua whakaōritetia. Ai, tika tērā. Ia kaihaka. Kaua e pērā me pēnei. Me orite tātou katoa. Engari i roto i te mōteatea kua kitea um, te tuakiri o ia tangata. Ana, ki au nei, i reira kitea ai uh, mena e mārama ana te kaihaka ki wana kupu. I reira kitea ai te Māori o ōna whakaaro. Um, um, hei, ko hea ngā wā e tika ana ki te pūkana, mm. mena he pūkana, mena me pūkana. Uh, nā reira, ērā āhuatanga kei te āta uh, tirohia e hau, nā te mea he rerekē ngā tikanga o tēnā mōteatea, o tēnā mōteatea, nē. Ki te, ki te pātere i roto mai o mātou o, o Te Arawa, uh, he pēnei i te waiata ā-ringa. Ah. Engari, ko te waiata tangi, me uaua ka kitea he ringa. Nā reira, ērā āhuatanga hoki, nē. Um, ka āta tirohia e, e hau, otirā e mātou. Kia kōrero tāua mō tētahi o tino, o tino tū. Tēnā, ka hoki anō mahara ki tētahi tino tū, ki Te Matatini, tērā kōrero mai mō tērā, tērā wā. Ko te tū whakahirahira rawa atu pea ki a au, ko te wā tuatahi i uru atu a Ngāti Whakaue ki Te Matatini. Nā reira, he, he mm. tūnga ā-rohe kē. Tēnā koe. Uh, I te tau 2018 tērā. Uh, ko, I te tau 2016 kāore mātou i uru. Ka hoki mai mātou i te tau 2018, ā, ā, ka tua, tuawhā, tuarima rānei. Ka uru atu ki Te Matatini. Ana, koirā pea te tū whakahirahira rawa atu, nā te mea kāore anō a Ngāti Whakaue kia tae atu ki tērā taumata mō te 30 mā hia tau. Nā reira, i, i runga i te āhu, i te harikoa a, a, o ngā kuia me ngā koroua o Ngāti Whakaue ki tā mātou ekenga. Koirā i, i harikoa mm. ai au, ia. Um, i tae atu, i kawea e, e mātou a Ngāti Whakaue ki tērā a papa whakatūwaewae anō. Nā reira, yeah. He uaua te, uh, te tū a te kaiako. Heoi, Mēnā koe te kaiako o te kapa o tō iwi, mm. he, kāore kore he uaua ake. Mm, mm. Tēnā kōrero mai mō ētahi o ngā, uh, e te mea he, ngā pakeketanga katoa, engari mō tērā haepapa nui kei runga i a, i a koe. Yeah, yeah, yeah. Ki te ui mai tētahi ki au, um, He aha ngā mahi a te kaiako ērā āhuatanga? Ka mea atu au, kaua! Kaua e noho hei kaiako i ngā wā katoa. Pono. He taumaha rawa atu. Um, kāre te mōhio mēnā e pērā ana ngā, ngā kaiako katoa, engari kia au... Oh, man, taumaha rawa atu. Ki ētahi ka kīia e rātou, he pononga koe ki te iwi, he pononga koe ki te iwi. Nā reira, um, i tū atu i ngā mahi um, mō ngā terenga um, ki ngā rohe, ki te ā-motu rānei, um, kei te karangahia te kapa e tō iwi kia tae atu ki ngā huihuinga, ngā tangihanga, ngā poroporoaki, um, te huritau o tēnei kuia me tēnei koroua. Ka mutu, a Ngāti Whakaue, e hia nei o mātou marae, ehara i te mea nō tētahi marae noa iho mātou. Ah. Tērā tētahi wā, i te tuku karere mai ngā kuia, ngā māngai o tēnā marae, o tēnā marae ki ahau, me te kī, oh, tēnā kua haramai ki tēnei poroporoaki, tēnei pō. He rua rā ka pahure, oh, tēnā kua haramai koutou ki tēnei poroporoaki, ki tēnei, tētahi atu marae. Um, ana i taua wā nā taku ihu hupe i whakaae au. Engari i kite au i te hōhā a, a te mm. kapa ki, ki wēnei um, haereerenga haere. Um, nā te mea i te ngenge rātou. Nā reira i, uh, i hui tahi au me, me Aunty Pare, te tumuaki o Ngāti Whakaue, o te kapa haka o Ngāti Whakaue, me ētahi atu o ngā kuia. Nā, i āta whakatau mātou, i āta tohutohu mai rātou. Um, ko hea ngā wā um, e haere atu ai te kapa ki te tautoko i tēnā kaupapa, i tēnā kaupapa. Āe, koirā hoki ētahi o ngā tau, uh, taumahatanga kei te tohutohua mātou mm. e tēnā kuia, e tēnā koroua, e tērā kaupapa. Uh, yeah. Engari kua, kua āhua tau ake ināianei, kua, kua waru tau mā, uh, mātou i tēnei uh, e mahi ana, e arahi ana i te kapa haka o Ngāti Whakaue. Nā, kua āhua tau ērā āhuatanga. Um, ana, kua, kua tuwhera ake tōku ngākau. Mm. I runga i te mōhio, ehara mātou i te, kau, i te kapa whakataetae noiho. He kapa ā-iwi. Uh, ana, ka tika me, me haere ki ngā kaupapa. Ei, me, me tae atu ki ngā kaupapa koe. e kīia ai mātou he kapa ā-iwi. Tēnā koe. Yeah. E he uaua tērā, mm. uh, te kimi i te kauhanga nui, mm. uh, ki roto o mātou o ngā tūmanako, ai, uh, he uaua i runga i te mea ko ētahi o ngā kaihaka, kei reira uh, ko te whakataetae. Mm. Uh, yeah. Ina i te mea nui. Yeah. Engari, uh, mōhio tāua, uh, mēnā koe, nō tētahi marae, e pīkau nei koe te ingoa o tō whare nui, ai, me ai. ka karanga ia, me tae atu. Uh, nō reira, ai, tēnei pātai, tēnā, he aha ngā āhuatanga tiaki i a koe anō? He moe, he moe, he, um, he, he, he pai te kōrero ki o hoa. Ai, tika tērā. Kia, he momo rongoā tērā, ne? He, te kōrero ki o hoa. I ētahi wā mā rātou koe e āta whakatika. Um, kāti tō amuamu. ne? Ana, e pai tērā, pai tērā ki au. Um, engari ko te whakatā, kia, me whakatā, Ai, me whakatā. Um, i ngā wā e taea ana e koe te whakatā. Nā reira, koe rā ahau, i wēnei hararei, he āta, he whakatā mō te roanga o ngā hararei. Rawe katoa ērā kōrero, tēnā ēnei kite ana. I te take i, i, i tae, tae atu i eke a, a Ngāti Whakaue ki tērā tūranga i tēnei, i tēnei matatini. Ahakoa te taera he māmā, he tawhito ki ētahi, ki ētahi, ka anō kia kite i tērā mō te wā roa. Mm. Mm. Ki, ki ētahi uh, o um, aku irāmutu, a, a taku tama, he hou tērā mm, ki a rātou. Wow. Yeah. Uh, nō reira, uh, tēnā koe e, e whakahoki mai nei ngā taira o, o tō iwi, mm. ne, e, mm. e, e, e tino kite ana i te motuhake mm. nā, o tō, tō koutou tū. Hei pātai whakamutunga uh, mā tāua. Tēnā kōrero mai, he aha o, o tūmanako nui mō te anamata o tō tāua ao kapa haka? Kei hea rānei tātou e haere ana? Kei hea te, te whenua taurikura uh, o ngā mahi nei? Well, kia, kia titiro au ki, um, ki te whakareanga o raro iho i a tāua. Mm. Um, he pai ake rātou i a, i a tātou. Tika rawa. he pai ake rātou i a tātou. Ko te mata, ka mutu ko te matatini kātahi anō ka hori, um, he, he, he mīharo rawa atu ki au. Koira tētahi o ngā matatini mīharo rawa atu o ngā tau kua pahure. Um, kaua noa iho ko te taumata o ngā kapa, engari ko te, um, ko te pārāweranui hoki o te, o, um, te tautoko, te mātaki, a te tini me te mano i, i te kapa haka. Um, nā reira, ki oku whakaaro kei te, he, he, kei te huarahi tika te kapa haka i tēnei wā. Ā, mm. he wāhanga matua ki, ki au nei, he wāhanga matua kei ngā kaiwhakawā. Tēnā koe. Kia whakatauria e rātou ko wai ngā toa, ko tērā kapa te tauira mō te toenga o te motu, haere ake ana, nē. Tika. Katoa ana ngā tūmanako, ā, ko, kei te whai atu te toenga o ngā kapa, ahakoa a, pakeke mai, kura tuarua mai, a, kura tuatahi mai, kua kūwhera ngā waewae. Kua whai atu rātou i tērā taera. Ā, ā, i pērā anō hoki te wā i toa Te Mātārae o Rehu, kua tīmata tā ngā kapa haka, ā, e mau taiaha ana, e omaoma haere ana i runga i te atamira. Nā reira, he wāhanga matua ki au kei ngā kaiwhakawā, me tika tā rātou ā, whakatau i ngā toa. ā, nā te mea he haepāpā nui kei roto i ērā whakataunga ki te ora o ngā tikanga anō hoki. Mm. Yeah. So, um, kāre au te mōhio mēnā ka whai mai tētahi i a, i a Ngāti Whakaue, i a wai ake rā. te whānau Apanui. Kore, ah, e hia nei ngā wā kua, kua toa rātou, ana, kua āta whai uh, te motu i a rātou. Um, Ana, he āhua ōrite ngā taera. Ai, ai. He ngāwari, he, he, ngāwari, he, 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 he hīkoi noi hoki runga i te atamira, he waiata, he hī. Ka kite i tērā te... Ai. Tā mātou oma oma haere whakapau kau, e ngingi ana ngā, whati ana ngā tuara. Yeah, yeah. Koine ka, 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 ka hīkoi noa mai. Yeah. Yeah. He aha ngā kaupapa matua kei mua i tō tāua aroaro? Ā, he aha ētahi āwangawanga pea kei a koe mō te ao kapa haka? He aha ngā kaupapa rānei kei mua i tōna aroaro? Āe, i tēnei wā, um, toitū te Tiriti. Āe. Toitū te Tiriti. Ko te mana motuhake o te iwi Māori e werohia ana, e werohia kahatia ana i tēnei Āe. wā. Engari, kua roa te Pākehā e pērā ana. Ehara i te mea he hou tēnei. Tika. Um, Āe, engari he uaua. Ko tētahi āhuatanga pai ki a au o ngā tūmanako, um, ko tā koutou āheinga ki te, ko te kaupapa ko te reo Māori. Mm. Nē, ko koutou ngā hōia o te reo Māori, ko te kura kaupapa Māori. He uaua tērā mō mōku. Āe. Nā te mea, ahakoa taku hiahia kia pērā, me noho tonu au ki ngā kaupapa o tōku iwi, o Ngāti Whakaue. Ā, taihoa te wā pea, ka, ka, ka pērā um, tētahi o wā mātou hōtaka, engari koirā i aroha nui ai au ki wā koutou titonga me um, tō koutou kaupapa. Kei te whakatairangahia e koutou ia te tau, ia te tau te reo Māori. Um, ana, ehara i te mea he tokomaha ngā kapa kei, ka, kei te pērā. Nā reira, mm. um, Yeah. I tētahi wā i pīrangi au ki te haramai ki a ngā tūmanako, um, nā te, nā te ataahua o, o ngā kaupapa. Kei te kōrero mai aua kaupapa ki toku ngākau. Um, yeah. Tō tāua reanga, te reanga whakatipu ki roto i te kura kaupapa Māori, uh, e kite nei au i roto i tō tāua reanga, kei te huri, kei te, kei te, kei te whakahoki a tā tāua, tō, tō tāua reanga i te kounga o te reo. Mm. Ki ēnei mahi, pēhea o mm. whakaaro? Mm. Ai, uh, tautoko ana au i tērā. E tautoko ana ahau ko te nuinga o tō tāua reanga i kuraina ki ngā kura kaupapa Māori, ki ngā kura iwi, kei te uh, whakahoki mai i te, i te kounga o te reo. Heoi anō, tērā hoki ētahi o, o, o ngā ākonga, ngā raukura o te kaupapa, ā, kāore i te whāngai te reo ki wā rātou tamariki, me taku ohorere. Oh. Ka, ka rongo ai, ai, ka rongo ai au i tētahi o aku hoa e kōrero Pākehā ana ki tana tamaiti, me ta, he aha te take kei te kōrero Pākehā koe? Ah, he ngāwari ake. Ah. What? He kamā, ko, Tērā o tāua mātua i whawhai kia whakaakona anō te reo ki ngā kura, arā ka whakatūria ngā kura kaupapa Māori, anei koe e māngere ana ki te kōrero Māori ki tō tamaiti. You know? Um, he hōhā tērā, he, he āhuatanga hōhā tērā ki au. Ana, ai, um, ko, ko ngā raukura o te kaupapa, ētahi o ngā raukura o te kaupapa. E tika tērā. E pērā ana, engari ko te painga, Ko te nuinga kei te kawe i te reo, kei te whāngai iho i te reo ki ngā um, tamariki, kei te tuku i ngā tamariki ki ngā kura Māori. Um, engari, tērā hoki tētahi paehēneti nui e tukuna atu ana a rātou tamariki ki ngā kura auraki. He hiahia nō rātou kia pakari rātou i roto i te ao Pākehā nei. E tika tērā, i te mea, um, kei au tētahi whakaaro, he, he hāneanea rawa tō tāua noho i tēnei ao. Mm. I hoatu noa iho te, mm. te reo, i whakatupuria noa iho mā, uh, mātou ki te reo, kāre pērā i ngā mātua i whawhai te whawhai. Ai. A, mēnā koe ka whawhai mō tētahi mea, ka maimoatia tērā taonga. Ai. Engari mēnā i hoatu noa, mm. a, kāre pērā rawa tō maimo. Ai. Pea. Ai. E mihi katoa ana, e hoa, e tēnei noho tahi a tāua. E rewa ana te ngākau i ngā kōrero i, i tēnei wānanga nei. Nō reira, ā, ko te manako nui, ā, ka whai taringa, ā, pīkarikari, ā, ki ēnei kōrero a tāua. Nō reira, e te hoa, tēnā roa atu koe i tō noho tahi mai ki a au, ki tō tāua kaupapa. Ngā mihi nui, tēnā koe. Tēnā koe.